Sebelumnya saya mohon maaf. Sebenarnya saya enggan untuk bertanya. Anèng enggan, anèng bertanya. Tapi saya butuh jawaban. Alhamdulillah, saya sudah tugas. Alhamdulillah. Sekarang saya mengagumi seseorang. Tapi saya enggan untuk melamarnya. Karena saya ingin masih lama-lama di pondok, alhamdulillah. Mungkin 3 sampai 4 tahun, 5 tahun tak ada. Saya rawat dia, aku yakin cinta ini suci. Nah, kita èsok lin, kita ya saya mil suci ya, maksudnya. Aku takut ketika aku lama di pondok dan aku titipkan dia pada Allah, aku takut Allah memberinya pada orang lain. Allah nèka lo' kèra nola jhâ' tètèpan. Kèng tako' sè ètètèpaghi bi' sampèyan bânnè dhing sampèyan. Mon dhing sampèyan bi' ètètèpaghi ka Allah, Allah ta' kèra, ta' kèra. Innallaha la yudayyi'ul wada'i, kan. Kèng mon dhing orèng ètètèpaghi, dhing orèng, ya. Bagaimana kita menanggapinya, ya? Adu'a ka Allah. Adu'a mènta, "Ya Allah, mon kassa' jhudhu abdhina, padhâddhiyâghi bân abdhina. Mon kassa' jhudhuna orèng laèn, paburungaghi orèng laèn, bâghi ka abdhina." Èpènta ka'dinto kaangghuy ngèkat. Ya, sebetulnya, pan ollè 3 taon, mè' bâdâ sasucian polè cinta rè orèng. Kok, Allahu a'lam. Tapè ghi, sè èkoca' mènta khitbah ka'dinto kaangghuy ngèkat. Karena kaangghuy ngèkat, fungsina nèka, pon. Mon bânnè dhing sampèyan, jhâ' tètèpaghi, èpapèyara orèng. Ghi' tadâ' ikatan, lè tètèpaghi, nè bâdâ remma'. Nah, ghi terus terang. Ompamana, engko' 5 taon aghi', sè ambu dâ' remma rèya. Enjâ', Ka', mon 5 taon, 4 taon satengnga bhâi. Ya, ta' apa, 4 taon satengnga. Mon 2 taon, Allah. Bânnya', Ustad, Ustad, sè ambu bânnya', terro binè kabbhi. Pas sossa lagi. Umurnya sè amèt. Pènter. Mon babinè ta' toman areppa ka ghulâ. Mon ta' apa dâteng mon èntowana, "Nèka la dhâddhi nèka tangghâl sakèyan." Aduh, udah remma' asè' paburung. Sampè' èkabâlâ, è kanto nèka imtihanan laèn, mon mondhuk laèn. Bulân Dzulhijjah, bi' ghulâ mon ambu salo bulân Dzulhijjah. Jhâ' nèka la dhâddhi dâ' remma ghi. Aduh, teppa' ka sè lopot ghi, ya. Dhâddhi bagaimana? Wallahu a'lam. Istikharah sampèyan kalabân saè bânnè samacemma, mon dâ' jhelling oke. Istikharah napa teppa', wudu teppa', samacemma sampè' tello kalè. Kamma arana petunjuk Allah ghi kana. Napa arana? Ghi pagghun, karna pangaterrona orèng ka'dinto ghi' terro abita mastè. Pagghun nèka malarat sè aobâ. Karna ka'dinto ta' termasuk sè èpènta lebbi neng atè. Cuman èpènta apa enjâ', ètalè'na apa enjâ'. Namun sebelum talè'na bukan terus terang. Ini jelas. Yang kami butuhkan hanya kepastian. Allah jelas nèka kan PHP.